Azul, ansuf yes-wen, u ansuf yes-went i tikkelt nniḍen. Teḍra-d une déconnexion, ur nebni ara fell-as, malheureusement. Akka, imi ara nebdu, ad nebdu ddqayeq timezwura, daymen ttilint-d des déconnexions, ur neẓra ansa d-yesker problème-akini. C'est la connexion internet, d akini ɣur-neɣ, Allah ɣaleb, neɣ d système d'exploitation i nxeddem yeɛyan. Ad wen-iniɣ kan ssurfut-aɣ, ticki ara tili une déconnexion, tzemrem ad d-tuɣalem mbeɛd, toujours à la chaîne-nwen, anda tzemrem ad d-twalim le direct ad d-yuɣal i tikkelt nniḍen. Ad wen-iniɣ kan, ass-akini bɣiɣ ad d-nawi ɣef le classement akken i d-tessufeɣ la Ligue de football professionnel, tessufeɣ-d yiwen le classement définitif pour la saison 2019-2020. Meɛna ayakini ur yeɛǧib ara i kra n trebbuyaɛ, ladɣa Qsenṭina akk surtout Sṭif, l'Entente de Sétif, d nettat i yettwaqreḥ, i yeqreḥ mliḥ le classement akken texdem la LFP, u tenna-d belli ad tcetki ɣef waya, ad tcetki ɣer, amek i s-qqaren, ad tcetki, tezmer ad tessiweḍ, ad tcetki, ad texdem akka am l'USMA, ad taweḍ ayama d Lausanne, akka texdem l'USMA. Donc, voilà, d wakini i fi bɣiɣ ad d-nawi, tenna-d akka d-twalim dihin, tenna-d Sṭif belli la direction de l'Entente de Sétif iḍelli tceggeɛ, tkuntakti akk ssrabes, ama la Ligue de football, ama de la FAF, ama le ministère de la Jeunesse et des Sports, ɣef temsalt-akini, anda i d-tenna ur tt-iwulem ara le classement-akini i texdem la LFP, anda teklasi-tt deg umkan wis tlata deffir Muludya Lezzayer, alors que teɣleb-itt les points, teɣleb-itt les points, xas akken Muludya Lezzayer xuṣṣen-tt, ixuṣṣ-itt un match ur turar ara. Donc un match en retard. Donc, voilà, d wakini i fi i d-yella diɣenni wawal aṭas ass-akini deg yeɣmisen. Akken diɣenni di les réseaux sociaux aṭas i d-yewwin awal ɣef wayakini, surtout la décision-nni n TAS n Lausanne, aṭas n wid i tt-yerran d taḍsa, ttaḍsan ɣef temsalt-agi, amek la commission de discipline, rnu-yas umbeɛd la commission de recours, rnu-yas umbeɛd le TAS algérien, ur ssawḍen ara ad kksen, ad d-rren i l'USMA lḥeqq-is, am mi tewweḍ ɣer Lausanne i d-tewwi lḥeqq-is. Donc, d wakini i d-yerran lwelha ass-akini di la presse, i d-yerran lwelha diɣenni di les réseaux sociaux. Voilà, donc, ur ẓriɣ ara, akka d-yenna Meqqran Ɛmura, yenna-d le son, il est bon, donc, voilà, ma tebɣam kan ad wen-id-sekneɣ, ad d-ɛiwdeɣ ad wen-id-sekneɣ le classement, amek i texdem i tikkelt nniḍen la Ligue de football. Classement final du championnat de Ligue 1 saison 2019-2020. Akka tettwalim dihin le nombre de matchs joués. CR Belouizdad 21, l'indice 1,90, 40 points. MC Alger 20 matchs, sɛan l'indice 1,70, 34 points. L'ES Sétif, 22 matchs, 1,68, tesɛa 37 points, tɛedda normalement zdat n Muludya. Umbeɛd la JSK, akka tettwalim, s 22 les matchs, 1,63, tesɛa 36 points. Ma d CS Constantine ad d-tuɣal akka am Lmuludya, tesɛa 1,54 l'indice-ines. Donc, d wakini, d waki c'est sur la base akini d-xeyyren wara iruḥen la Ligue des Champions, wara iruḥen ɣer la Coupe de la CAF. Xas akkenni la JSK ar tura mazal ur d-nnan ara amek ma ad d-yili wayakini neɣ xaṭi, ma yella la JSK ad telɛeb la Ligue des Champions, la Coupe de la CAF neɣ xaṭi, mazal ur tt-id-fran ara, mazal ur d-yenni, ur d-yeffiɣ wawal ɣef temsalt-akini. D ayen yetqelliqen cwiya, xas akkenni imḍebbren n la JSK ladɣa Ɛibud Milud iḍelli yewwi-d awal ɣef wayakini, iwekked-d belli la JSK d lḥeqq-is ad telɛeb une coupe africaine, donc une compétition africaine, yezmer lḥal ad tili d takini la Coupe de la CAF. Voilà, d wakini i d isallen i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ ass-akini en priorité d wikini. Ayen nniḍen, asawaḍ tura ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, tura tzemrem ad d-tessiwlem. Ad d-nini kan aṭas ass-akini, tameddit-agi, normalement deg yiḍ-akini, ad d-iwet ugeffur, d akini. D ayen i mahat ara yessiwḍen ad yessens times i yekkren deg imekwan yemxalafen. Voilà, donc d ayen i nettmenni. Voilà, d wagi kan i bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ ass-akini. D acu nniḍen, d acu nniḍen? Il n'y a pas grand-chose à dire ass-akini. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ad d-tawim ṛṛay-nwen ɣef wayakini. Voilà. Asawaḍ ɣur-wen. Ma nuɣal-d ɣer la JSK, akka d-tettwalim, ma nuɣal-d ɣer la JSK, anwa i d-yessawalen? Azul. Azul. Azul, lɛeslama. Mselxir a Dda Muḥ Saɛid. Mselxir, lɛeslama, kan iwa. Ɛebdella, deg Bgayet. Ɛebdella deg Bgayet, lɛeslama-k. Ça va? Allah iselmek. La, labas, i kečči? Ça va, lḥemdullah, aql-aɣ neɛya cwiya, mais maɛlic. Akka. Lmuhim, ad nehder ixef le problème, l'AFP, LFP, la FAF, akka. Voilà, justement, ɣef la décision-nni n TAS, umbeɛd le classement i xedmen, est-ce que c'est logique ayagi i d-iḍerrun? Amek i d-tettwaliḍ keččini? Wallah, c'est pas logique akk a Dda Muḥ. Acuɣer? Amek déjà le classement, ayen i k-tin s wallen-ik ad twaliḍ. Akka, tin le classement, ma teqqel da, tura, mon avis, ma teqqel ɣer ṣṣeḥ a Dda Muḥend, JSK normalement attan deuxième, neɣ xaṭi? Oui, oui. Acuɣer? Imagine l'affaire n Sṭif. Défalcation, balak ad s-xedmen défalcation i Sṭif, amek? Oui, ça va être, diɣen, ad nuɣal d, ad tuɣal d la JSK ara yettnaɣen ɣef la deuxième place. Ɣef la Ligue des Champions, akka neɣ xaṭi? Oui. C'est que référé à ssuq. La, lmeḥna, anef-as kan ad tennaɣ Sṭif, d nutni walfen. Aḥeqq Rebbi, yeɛni, a Dda Muḥ, on tourne en rond. Aḥeqq Rebbi, c'est de la bassesse akk, yeɛni. C'est tout à revoir deg la gestion du football-nneɣ. Oui. C'est tout à refaire. Et on note, yeɛni, un stade en hiver, on n'arrive pas, yeɛni, à trancher. Aql-aɣ décision mi d-teffeɣ, au moins, un moindre communiqué, neɣ ad hedren, rien, walu. Rien, rien. On tourne, c'est pas en avant, pas en arrière, neqqim kan din. Twalaḍ d acu yeḍran, twalaḍ d acu yeḍran. La FAF texdem, asmi texdem akken i tdécidi le premier classement, imi d-hedreɣ d amezwaru, ẓer belli la presse n'a pas été admise. Nnan-as ur neḥwaǧ ara la presse. Asmi xedmen diɣen abrid akini, la réunion avec les présidents de club, tugi ad ḥeḍren les journalistes. Akka, bac ad d-itteffeɣ, ad teqqim wagar-asen kan, ad teqqim tɛawed amek i tezzi. Ah ouais, c'est tout à refaire. Là, normalement, comme le bureau fédéral, am la ligue, ilaq ad ruḥen akk. C'est tout à refaire. Anda i nteddu? C'est de la bassesse annect-agi. On n'arrive pas akken i s-iqqar win, yeɛni, attan deg Fransa, c'est une dame i iḥekmen la ligue. Attan tetteddu s les programmations européennes, inter, amek? Oui. Traité amek? Ça va se compliquer davantage diɣenni. Davantage, akka. Absolument. Lmuhim. Ayen i bɣiɣ ad d-iniɣ a Dda Muḥend. Oui. Yak, d ayen i bɣiɣ ad d-iniɣ. Ah bah, tanemmirt-ik, tanemmirt-ik a Ɛebḍella. I amek dinna, yeḥma lḥal, semmeḍ lḥal, yewwet ugeffur, neɣ xaṭi? Ah, wallah, ara iqum kan a Dda Muḥend. Un temps clément. Ah, vraiment formidable. Eh ben, très bien, ihi. Ad t-isdum Rebbi, ihi. Inchallah, inchallah, a Dda Muḥ. Aya. Saḥit. Merci, bonne nuit. Aya, bqa ɛla xir a Ɛebḍella. Merci a Ɛebḍella. Ula d kunwi tzemrem ad d-tessiwlem, ma tebɣam ad d-tekkim, ma tebɣam ad d-tawim awal, asawaḍ ɣur-wen, ad ɣ-d-tinim, est-ce qu'il vous a convaincu le système akini i d-inventin di la FAF, i la Ligue de football, la Ligue de football tḍegger-as des ballons, i la FAF tḍegger-as des ballons i la Ligue, la FAF tḍegger des ballons i la Ligue de football, voilà. Ah, ya Majid, zemreɣ ad k-ṭṭfeɣ sina, a Majid. A Majid, a Majid, ur ẓriɣ ara ad d-tessiwleḍ par vidéo, ilaq ad d-tɛiwdeḍ. Ɛiwed-d akka ciṭuḥ. D'accord. Ɛiwed-d akka ciṭuḥ ma tebɣiḍ ad d-thedreḍ par vidéo. Voilà, ur nwiɣ, ur bniɣ ara fell-ak ad d-tessiwleḍ par vidéo. Voilà. Rajid, ad necɛel ayennat, mbeɛd ssiwel-d par vidéo, necɛel le Viber syakini, parce que ticki ara d-yessiwel yiwen par Viber, teṭṭef-it-id sur un autre équipement, donc ilaq ad tṣebreḍ a Majid. Mazal a Majid, mazal, mazal, mazal ur yeftiḥ ara le Viber. Mazal ad tṣebreḍ ciṭuḥ, i k-id-nniɣ. Nniɣ-ak ad tṣebreḍ ciṭuḥ, ah, ulac, ulac. Ulac, même la connexion ur tleḥḥu ara mliḥ. La connexion ur tleḥḥu ara. malheureusement, tettili une déconnexion, tiswiɛin ad telḥu, tiswiɛin xaṭi, donc, voilà. Ilaq ad d-tɛiwdeḍ a Maǧid. Ilaq ad d-tɛiwdeḍ. Voilà, ilaq ad d-tɛiwdeḍ. Ma bɣiḍ ad d-tɛiwdeḍ tura, tura yefteḥ pour l'appel vidéo, yefteḥ. Xir ad aɣ-d-tiniḍ à l'avance amek. Voilà, siwel-d tura a Maǧid, l'appel vidéo, nezmer ad t-id-neṭṭef tura, hein. Voilà. Donc, c'est pour la première fois i xedmen un classement pareil. Donc, voilà. Azul a Maǧid, lɛeslama-k. Azul a Dda Muḥ Saɛid, azul imsefliden-nneɣ, amek tettilim, ça va? Wellah, ça va, lḥemdullah, i kečči ça va akkit? Amek i tettiliḍ? Ça va, Dda Muḥ Saɛid, aql-aɣ am ukni am lweqt axir, donc tuɣal-d la fraîcheur dagi di Fransa, yekka-d cwiya ugeffur, ça va. Oui. Après, tura, daɣen, on est condamné, yekka-d ṣṣfa s tekmamt, ad d-tuɣal s tekmamt, donc voilà, appliquer obligatoire, donc interdit, obligé s tekmamt, sinon ça risque une amende, voilà. Ah oui, hein? Ah oui, ah oui, oui, tura, d'habitude, naqal, ad truḥeḍ deg ubrid akkagi, ad tt-tekkseḍ, neɣ acu, par exemple, ad teqqimeḍ dans un coin, par exemple, ma tuɣeḍ asandwich, neɣ acu, ad tesɛuḍ batal, c'est interdit. Ah oui, neɣ ad tekkseḍ iger, ad tkeyyfeḍ, akkagi, c'est interdit. Oui, oui, donc, c'est permis juste, ma triḍ, dans une terrasse, neɣ restaurant, neɣ lqahwa, dinna, oui, tzemreḍ ad tekkseḍ le masque. Sinon, en dehors de ça, donc, le masque, il est obligatoire, ad tekkseḍ akk mucci. Ad teffeɣ s lmasque, ad d-tuɣal s lmasque, c'est comme ça, voilà. Ah ben, parce que waqila diɣen yeqwa waṭṭan tineggura-agi, neɣ xaṭi? Yeqwa mliḥ, d'ailleurs, send iḍelli, il y a eu exactement plus de 8000 cas. Oui, en 24 heures. Voilà. Ah oui, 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 donc yettali-d en flèche, c'est pour ça que, i k-nnan, le masque, il est obligatoire, donc, obligé, et c'est comme ça, donc, parce que, c'est-à-dire, la Chine, c'est pour ça que, peut-être c'est une deuxième vague i d-yuɣalen, ur ẓriɣ ara amek. Donc, voilà, c'est tout, hein. Yezmer lḥal mačči d le Covid diɣen, balak c'est une grippe kan akka ordinaire. Parce qu'il y a une baisse de température, aṭas i yettaḍnen akka ad ten-iwet ubeḥri, bon, ad suspecten belli c'est le Covid, mais c'est pas le Covid. Yezmer, ça peut, exactement, yezmer, mais nuni lancé-d akkagi, nna ad augmenter, donc on ẓer. Yezmer lḥal la grippe, parce que c'est la grippe, justement, ẓriɣ kra n warrac akken ruḥen, enfin, c'est de la famille, donc ruḥen dagi di Fransa, on va ruḥen ar le sud, bah, d-uɣalen la grippe, mais la grippe normale, c'est normal, donc mačči le Covid, acu, yezmer, après le Covid, c'est pour ça, amek. D'ailleurs, iḍelli, ffɣen-d, ama d la Suisse, ama di Berlin, ama dagi di Paris, donc ffɣen-d dagi di s-qqaren, ça veut dire anti-masque, c'est-à-dire, nnan-as ur neqbil ara ṛṛay-agi, mais acu ad txedmeḍ, donc on n'a pas le choix, ben, nxeddem le masque, am ukni am yiḍ. Absolument, ilaq. Ce qu'il faut, il le faut. هذه هي. Ah ouais. Ayen ilaqen ilaq, akken qqaren, ulamek ad nxalef lqanun, voilà. Comme ça, après tura ad d-hedreɣ, ad d-nuɣal ama d, yeɛni, Dqiqa, semḥ-iyi kan dqiqa, déplacer ɣer dihin, parce que sɛiɣ un ventilateur dihin, ugadeɣ d netta i d-yettprovoquin les déconnexions akini, atan ssenseɣ-t. Voilà. On peut continuer tura, a Maǧid. Amek, d acu ara ɣ-d-teḥkuḍ akkit? D acu i tettwaliḍ akkit deg winna taki ɣur-neɣ? Le classement-agi i xedmen. Acu i d-yenna, ẓer, ḥeqq Rebbi, a Dda Muḥ Saɛid, akken i k-yenna winna, c'est-à-dire, tisirt ma d taɛdir, acu i as-d-yenna ɣur-k? Yerna i d-yenna, j'ai jamais vu taqṭiṭ am tagi. Ayen iban, mi nutni, ur ẓriɣ ara amek ad tklaseḍ yiwen quatrième, ad teckeḍ la Ligue des Champions, donc sxerḍen akk taswiɛt. Championnat ilaq ad reprendre, à 20 équipes, donc il y a un problème. Ama Sṭif, ama le côté JSK, acu i d-yenna, ḥeqq Rebbi d taqsiṭ. Ay iwɛan, c'est comme ça, donc, agi ṭṭfen ddabex, xeddmen akken i sen-yehwa, c'est-à-dire, akkagi, donc, mais le problème, c'est que, ma yili yiwen le président intervenir s le club-ines, ad t-xeṭṭin, or que akken i d lqanun, nutni ur ttappliquin ara la loi, donc ur ẓriɣ anda leḥḥun teswiɛt, ay tefka kan di Adam, ctiṭuḥ Dda Muḥ Saɛid, dagi, par exemple, c'est-à-dire di Fransa, Wagi ṭṭfen la fédération de football français, yella zik c'est un maire, après yuɣal yettjari des entreprises, yuɣal iɛedda, amek s-qqaren, c'est un représentant de l'UEFA au niveau de la FIFA, bac i tt-id-yewwi président de la fédération de football français. Donc, ileḥḥu akken, c'est quelqu'un yessnen, donc il est domaine, ad d-tuɣal ɣer la ligue. La ligue, c'était dans des 51 ad tt-ṭṭfen. Donc, taslek le mandat-ines, yerna texdem bien comme il faut, cekkren-tt-id akk. Eh ben, tugi-tt deuxième mandat. À partir du 10 septembre, ad désigner le successeur-ines. Donc, ma tettwaliḍ, abad du métier, yernu sqenɛen-tt akk, uni yagud Rebbi, d awar, aqerb ay d-iniɣ, yettɣaḍ lḥal. Ẓriɣ axaṭer, nekkini xedmeɣ akk a Dda Muḥ Saɛid, bac ad ikkes lbaṭel-agi, ufiɣ-d yiwet ccufa, nniɣ-as ama ad ikkes lbaṭel-agi yeṭṭerrun akk, ama di la ligue, ama di la fédération et tout ça, i lukan, par exemple, tous les présidents du club, ad d-krayen ayen umi qqaren ccɣel, c'est une association, un comité kagata, ad d-désignin yiwen ad as-d parole ad ihḍer. Donc, ma yella kagata, wigi ad agi cwiya i lqanun, donc, voilà, elles vont faire les recours, et ḥaca s wayagi kan, je pense qu'ils zemren ad ikkes wayagi, moi, akken ad d-nniɣ, qerb. Mais justement, c'est parce que les intérêts, les clubs-nni, kul yiwen yexleḍ deg wayeḍ. D ayf i iḍerrun waya. Oui, c'est ça. Umbeɛd kul yiwen yessexdam lmaṣaleḥ-is. Yessexdam lmaɛrifa-s, yessexdam pour faire passer ses objectifs. Exactement. Mais lukan, mais voilà, tu vois, non, mais lukan ad krayen, ad msefhamen bugar-asen, ad krayen une association, un comité, dɣa, ça veut dire uniquement acu-agi, mais ce qui est, par exemple, un problème, am wagi i d-iḍerrun akka tura, donc, ad intervenir au niveau de la TAS, ad wen-d-awin ḥeqq-nsen, mi d-yewwi l'ASMA, ammer ahat ad ibeddel cwiya, ça veut dire, amek akka, moi, sinon, ma teqqim akka i d-yenna, nekkini, d'ailleurs, ad twali d-yenna Dda Lmulud iḍelli, il y aura un problème, la reprise du championnat, moi, ça, d ameqqran. Parce que cckel akk, amek ad d-tiniḍ, tagi tesɛa match de retard. Amek ad tɛebdeḍ match de retard, alors que championnat tḥebseḍ? Lekdeb, donc, c'est vrai, amek i d-yenna Dda Lmulud, lukan kemmlen les matchs de retard, ad iban après amek ad ten-klassin et tout ça, mais akkagi, c'est d-iniɣ, aḥeqq Rebbi, j'ai jamais vu taqsiṭ am tagi. Franchement, tikkelt-agi, dayen, rien à dire. Acu, c'est pas logique du tout, ulac tamurt ixeddmen akkagi, je pense, acu, c'est la première fois taqsiṭ-agi. Et c'est comme ça, mais ce qui est, xaṭer parce que amecwar am wagi dagi, normalement, ilaq quelqu'un yellan du métier, quelqu'un yeɣran le football, quelqu'un yeɣran lqanun, il y a des, comme représentant de la CAF, au niveau de la FIFA, tout ça. Donc, c'est comme ça, mais acu ad d-iniɣ, tura, llan imusnawen ajuj nneqsan am tigi dagi, mačči lukan ijijin, donc, acu ad d-iniɣ, c'est un problème, Dda Muḥ Saɛid, c'est un problème, c'est pas logique, d ayagi zemreɣ ad d-iniɣ de toute façon. Taqsiṭ-agi, Dda Muḥ Saɛid, voilà, donc, ad d-ifk Rebbi ayen yelhan, d ayagi d-yenna umdan. Ncallah. D acu nniḍen i tebɣiḍ ad ɣ-d-tawiḍ, ma yella tebɣiḍ ad ɣ-d-tawiḍ? Amek l'association-nni, comment ça se passe, sliɣ waqila tnejmaɛem, ur walaɣ ara tteswira-k i l'association-nni, ceyɛen-iyi-d l'association, iceyyeɛ-iyi-d Brahim tteswira, ur d-teddiḍ ara deg-s, donc, allô? Ay tesla, Dda Muḥ Saɛid, ur skiddibeɣ ara fell-ak, c'est-à-dire, nekk jebdeɣ-d iman-iw pour des raisons, ça veut dire personnelles, donc, nutni ad ten-iɛan Rebbi ad kemmlen lxedma-nsen ad tt-xedmen, je leur souhaite une bonne chance, voilà, donc, donc, llan lecɣal nniḍen. Ur tettekkiḍ ara? Non, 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 nekkini ur ttekkiɣ ara, nekkini, je fais plus partie de, c'est-à-dire de l'association, donc, pour des raisons. Non, xaṭi, xaṭi a Majid, ilaq ad tuɣaleḍ, ad tekkiḍ. Bien sûr, lxilaf ad d-ittili gar watmaten. C'est normal ad d-ittili lxilaf gar watmaten, mais c'est pas, d acu, il faut baliser les choses, ad temsefhamem amek ara txedmem, u xlaṣ, d ma kan. Ih, c'est-à-dire, ɛla kulli ḥal, mais bon, acu ay d-yenna Dda Muḥ Saɛid, de toute façon, c'est, nekkini dayen jebdeɣ-d iman-iw, donc, nutni, je leur souhaite une bonne chance. Ad kemmlen, ad iɛan Rebbi ccɣel-nsen, voilà, c'est tout, d ayagi yellan deg-s, hata wacu yellan deg-s, donc, d ayagi zemreɣ ad d-iniɣ a Dda Muḥ Saɛid. Tanemmirt-ik a Majid, voilà. Maɛlic, maɛlic. Akka. Eh ben, merci beaucoup. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, keččini k-ibarek Ṛebbi. Mais ttɣima-d yid-neɣ, nekkni ur ɣ-ttaǧǧa ara nekkni. Teḥṣiḍ kan, bah oui, on est fiers toujours à l'émission-agi, on est toujours fiers à la JSK, aql-aɣ deg la JSK, d acu zemreɣ ad nexdem, ad nexdem, il y a aucun problème. Très bien. Non, non, on est toujours fidèles à Dda Muḥ Saɛid. Il y a pas de problème, donc. Très bien. D'accord, Majid. Avec plaisir. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, xir, xir, a Dda Muḥ Saɛid, fi laman. Aya, bslama. Tanemmirt i Majid, donc, c'est dommage, hein, c'est dommage, ur d-yekki ara Majid di l'association, tagi acḥal ayakini bac ad xedmen l'association, atan yella-d lxilaf gar-asen. Maɛlic, tura wiyaḍ ad kemmlen, d acu akken ttwalin nniḍen, ad krayen l'association, dɣa ceyyɛen-iyi-d zgelli yiwet la vidéo, ma tebɣam ad tt-id-nwali, surfet-iyi, ad nwali ayen akkin, la photo, akked diɣenni ceyyɛen-iyi-d ɣef l'association akini, akka tettwalim dakini, surfet-iyi, voilà, di Saint-Denis i d-krayen l'association akini, voilà. Yella deg-s Racid, yella Brahim, Rumi, donc le café akini les deux frères, akka tettwalim. Voilà, nekk d Racid, je suis un membre de, nekkini, un membre de l'association des amis de JSK. J'espère, aql-aɣ tikkelt-agi nexdem cwiṭ une assemblée, on a fait une assemblée d tamecṭuḥt. Quand même nexdem-d kra les points, c'est des points quand même kra nesbedd JSK, amek ad nesbedd, yeɛni, vraiment l'association. Et cette fois-ci, nessebɛed-itt jusqu'au 27 septembre, la deuxième réunion. Ad nexdem une assemblée générale, awakken ad nesbedd l'association. Inchallah, cette fois, ad d-asen lɛibad s lketṛa, d lɛibad yessnen akteṛ-nneɣ, parce que akken nebɣu ad nissin daɣen nekkni, llan wigad yessnen axir-nneɣ, toujours. Ad ɣ-d-fken amek i ilaq ad s-nesbedd, amek i, asemmi, nefka-as-d isem, ad tili d les amis de JSK, mais en fait, akken i ilaq ad tili, on n'est pas vraiment parfait. Mazal-aɣ, yella ccek gar-aneɣ, mazal-aɣ. J'espère cette fois-ci ad d-asen s lketṛa, ad naf lɛibad iṣelḥen i l'association-agi. Nabqa ɛla xir, et fi laman, inchallah, d wigad tt-iwalan, inchallah, ad d-asen nombreux, soyez bienvenus. Donc voilà, xedmen le 27 septembre i d-iteddun, ilaq ad d-ruḥen un maximum de gens, ma tebɣam ad d-tekkim i l'association-agi, les amis de la JSK, dihina di Saint-Denis, di Lpari, ma tebɣam ad d-tekkim, ad d-nsel diɣenni. Azul akk merra fell-awen-agi i ɣ-d-yettwalin, si dagi di Fransa neɣ di tmurt. Abac ad wen-d-iniɣ, aql-aɣ nettprépari ad nexdem une association dagi pour la JSK. Nebɣa ad s-nsemmi les amis de la JSK. Aql-aɣ sakin nxemmem petite réunion kan akka d tamecṭiṭuḥt vite fait, waḥed 10 yid-neɣ, mais a wi yufan ilaq ad d-asen akk wigad ara ɣ-iɛawnen, wigad yessnen akka cwiya amek i tturganiziyen lecɣal-akini. Ad nruḥ ass n 27 i ccher-agi d-iteddun, inchallah. Ad nexdem dagi la réunion, ad nwali amek ara nxedmet pour ad nekre l'association-agi d ṣṣeḥ, mačči d aqeṣṣer. D aya i zemreɣ ad wen-d-iniɣ, tanemmirt-nwen, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Iba, tanemmirt-ik, ula d nekkni ara d-nini, donc voilà, ma tebɣam ad d-tekkim di l'association-akini, atan nnejmaɛen ass-a, ad awen-ad-nnejmaɛen ass n 29 septembre-akini, cutamber-akini zdat-neɣ, ma tebɣam ad d-tekkim, c'est l'occasion ad txedmem une association dinna di Paris, les amis de la JSK, ma teḥwaǧem la JSK, akk a wen-id-ɣer, ad tesɛiwnem, c'est ce qui est bien. C'est une association indépendante, d'après akken d-nefhem acḥal ayakini, nekkni d-iheḍren d abrid amezwaru, nenna-yas acuɣef ur d-teskrayem ara les associations, ad tettraǧum kullec arma tekrayet-id JSK, kullec arma tessewwi-t-id la JSK. Les supporters zemren ad d-krayen les associations un peu partout le monde. Umbeɛd, asmi ara ten-teḥwiǧ la JSK, ad sen-tɣer. D acu ad tesɛu les coordonnées-nsen, ad tesɛu akkit, Asmi ara ten-tiḥwiǧ, ad sen-tɣer, ad s-tini ma yella s-jemɛen idrimen, ma yella ad ɛiwnen l'équipe mi ara truḥ ar dihin, ma, voilà, d wagi kan i d ayen. Ça n'a rien à voir. Ur telli tsertit deg-s, ur yelli wayen nniḍen deg-s. Voilà, c'est quelque chose de simple. Association de supporters, les Amis de la JSK, tzemrem ad d-krayem i tmura yemxalafen n ddunit, umbeɛd syenna, ḥedd iberdan, imi ad ken-teḥwiǧ la JSK, ad d-tger tiɣri, wanda tella l'association la JSK, prend contact yid-neɣ, ad tcoordonnem timsal n way gar-awen, umbeɛd ma yella ad s-tjemɛem idrimen, ad s-tjemɛem idrimen, ma yella ad txellṣem un stage, ad txellṣem un stage, ma yella ad tɛiwnem un joueur, un joueur aqdim, amyurar aqdim, ad yili yuḍen neɣ ixuṣ neɣ ayen, c'est ça l'association, le sens de l'association, amek i tt-nefhem nekni, asmi d-nehder ɣef temsalt-agi-nni. Donc, d wakini i bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ, ad tawaleḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tawim awal, ama ɣef l'association-agi, ama ɣef wayen nniḍen, siwlet-d ar 07 72 13 88 88, aql-aɣ daki yid-wen. Allô, allô. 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 Lɛeslama. Mselxir, a Monsieur Belqasmi. Mselxir, Mesɛud, amek i tettiliḍ, ça va? Lḥemdullah, yak tettwal ɛlik. Wallah, ça va, lḥemdullah. Amek akkit? Ça va, ça se passe bien. Aql-aɣ, aql-aɣ. On a le mauvais temps, yuɣal-d le mauvais temps daki, hein. Wallah. Yeɣli-d usettṣub la température, ouais. Ah oui, hein? Wallah, tṣubb cwiya, bon. La, mazal lḥamu, tṣubb cwiya la température, 27 degrés ttwaliɣ zgelli i tkeṛṛust, imi teffeɣ, mais mazal yella lḥamu. Donc, il commence à pleuvoir, tebda lehwa tekkat, c'est bon, c'est un bon signe déjà, teffeɣ la chaleur-nni, ama. Oui, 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 ad tessenqes, ad tessired iberdan. Ah, là, très bien, très bien. Akka, tekkat, twet ad teḥbes, donc c'est bon, vraiment, ça nous arrange. Absolument, absolument. Amek, d acu ara ɣ-d-tiniḍ ɣef winna n classement-agi i d-yeffɣen akka? Est-ce qu'il est équitable neɣ xaṭi? Acu-t? Le classement-agi i d-tessufeɣ la Ligue de football. Nekkini ɣur-i, personnellement, walaɣ belli ils ont ignoré complètement le TAS de Lausanne. Normal. Oui. Ils ont décidé abrid amezwaru, donc ils maintiennent l'entêtement. C'est l'entêtement qui n'est pas, c'est l'entêtement. Ils s'entêtent à, c'est-à-dire à maintenir leur décision, alors que ça va à l'encontre des décisions qui vont toucher que les clubs, il va toucher les participations africaines et même l'équipe nationale, hein. Ils vont suspendre l'Algérie على جال le comportement des responsables. C'est ça, je suis désolé. Et ça va arriver parce que Sétif, ma tessuli les doléances-nni n Lausanne, après, c'est automatique parce que souvent le classement officiel, ǧǧan avec, comment, avec une équipe avec 37 points, une équipe avec 34 points, tu maintiens le classement, les désignations initiales, les traitements auparavant. Vraiment. Donc, vous n'avez pas tenu compte, vous n'avez pas tenu compte des directives du TAS. Absolument, absolument. Ça va directement en sanction, hein, c'est automatique. Parce que lukan ur tettréclami ara, lukan ur tettréclami ara, aucun club ne réclame, tezmer ad tɛeddi inaperçu. Ad tɛeddi inaperçu, ad teqqim au niveau local. Mais ma yella il y a des réclamations au niveau de la FIFA, ça va bouger, hein. Absolument. C'est-à-dire, il y a risque, amek i s-qqaren, sanction. De sanction, parce que ça n'a pas d'incidence. C'est comme si ça n'a pas d'incidence. TAS yenna-d ayen d-yenna, mais nekkni, on fait notre logique. Est-ce que c'est conforme la logique akini à la législation de football? C'est ça le problème. Ouais, mais c'est pas, est-ce que, c'est quoi la logique? D acu la logique i yellan, comment ils vont justifier? Le classement xedmen-t à base de, ad txedmeḍ la notion-nni, ma yili les clubs, ils sont à égalité de points. Ad txedmeḍ le truc-nni, tfehmeḍ? Oui. Mais ma yili il y a un partage de points. Yiwen yesɛa 37, yiwen yesɛa 34. Donc, c'est le classement qui prime, hein. C'est les points qui priment sur le, vraiment, le. Nutni bɣan ad d-inin belli Lmuludiya, il lui manque un match. Mais ils oublient, ma yella c'est kan d le match qui manque pour Lmuludiya, il y a un match qui manque pour les autres clubs. Neɣ xaṭi? Bien sûr, bien sûr, ça va de soi, hein. Ma yella Lmuludiya ilaq ad telɛeb le match-is en retard, coûte que coûte, ilaq wiyaḍ d wiyaḍ ad rjun ad leɛben, ayen ad leɛben. Eh ben oui. Yernu c'est impossible pour le Mouloudia de jouer son match en retard actuellement. Il faut une reprise, il faut des entraînements pendant une semaine, il faut, i lweqt ara d-teḍru. C'est pas normal. Ya weddi, wiki, ils sont en train de tirer vers des sanctions et vers l'impasse du football algérien. Vraiment, les responsables, la sselḥuyen ad nruḥu l'impasse. C'est l'impasse directe. Donc, keččini, ɛla ḥsab-ik, il risque de provoquer un conflit avec la FAF, avec la FIFA. Non, mais la FIFA, sûrement, mais là, ils maintiennent le classement, ils n'ont pas changé le classement. Après, il y a les clubs qui vont réclamer leur, c'est leur droit, hein, même si c'est leur droit 100%. La JSK, c'est son droit qui n'est pas, hein, vraiment. Absolument. Donc, c'est les requêtes au niveau de la FIFA, ils seront pris en considération. Et la FIFA, il y a un système qui est la Ligue, ils vont recevoir un coup, hein. Absolument. Et c'est le football en général qui sera sanctionné. C'est le football, non, en général. Walaɣ dihin, le Top Chat yekteb-aɣ-d Qasi, Qasi yenna-d le bon classement est premier FAF, deuxième LFP, troisième CRB, voilà, et ainsi de suite. Ouais, mais donc, la FAF, la LFP, elle a la Ligue des Champions. Tura, c'est la polémique. Tfehmeḍ, Monsieur Belkacem, tura, c'est la polémique parce qu'ils ont ouvert le truc. Ils étaient pas justes, ils étaient pas rationnels au début. Donc, tura, même le CSC, voilà, qui commence à réagir. Vraiment, le CSC, c'est vrai, hein. Ma txedmeḍ le goal average. C'est un goal average particulier CSC par rapport au Mouloudia. Oh. Ouais, ouais, ouais. Ils sont classés kif kif, 34-34, et le goal average particulier en faveur du CSC. Donc, le CSC va se sentir lésé, vraiment. Absolument. Non seulement, Sétif, on n'en parle pas. Comment une équipe tesɛa 37 points, tesɛa 34 points, txedmeḍ même les participations, tu vois, Sétif, il est lésé à 100%. Ouais. Sauf tura, ma xedmen des décisions, ma yella sanction n Sétif, ur ẓriɣ ara, si sanction n Sétif par rapport au dossier-nsen, ur ẓriɣ ara, tura, je sais pas. Ah, ur umineɣ ara ad d-ssufɣen akk les décisions. Ussan akka tura ṭṭsen akk ɣef tlufa. Ouais, mais ils ont laissé tout en suspens, Monsieur Belkacem. Voilà, ils ont laissé tout en suspens. Ccɣel xelleḍ tčekčuka, xelleḍ kan, xelleḍ, xelleḍ, mbeɛd, voilà, tura. Absolument, ouais. Tura, il y a tout un cumul de problèmes. La Ligue, la FAF, ils doivent assumer. Bon, après, voilà. Absolument. Oui, oui. Ad d-yawi Rebbi lxir, c'est pas, mačči, sincèrement, c'est pas une gestion, hein. Donc, c'est le début de saison, armi d ayen, les arrêts, le match, les programmes, déprogrammés, je me demande, tura, comment ils vont gérer 38 matchs, avec plus la Coupe d'Algérie, rnu les matchs de Coupe d'Afrique, rnu Ramadan, un champion, c'est un championnat avec tous les risques, avec des grands risques. Oui, oui. Sans oublier les blessures, les joueurs, il y aura une catastrophe, hein. Les joueurs, 5 mois, ils n'ont pas fait d'entraînement. Oui. Tura, c'est tout un travail à faire, hein ? Absolument. Les spécialistes akk le sport qqaren-ak les joueurs, ils risquent vraiment leur santé, hein, pour la reprise. Ah, bah oui, c'est risque de blessure, ad ilint ad qwent. Eh bien sûr, déjà avec un parcours de championnat avec 38 rencontres, vous imaginez, plus les matchs de coupe, nous, les déplacements en Afrique, c'est tout. Voilà. C'est vrai. C'est vraiment, Déjà, ils n'arrivent pas à gérer un championnat à 16 clubs, ils mettent un championnat à 20 clubs. Vraiment. 16, on a du mal à le gérer. Avec des programmations, on a des matchs le samedi, le dimanche, lundi. Jamais vu qu'il y ait un championnat où chaque jour il y a un match. Oui. On n'a pas de stade, on n'a pas d'arbitre, c'est toute une catastrophe. Absolument. Le championnat, il a quatre, au moins, on a 2 ans, le sport. La décision finale, c'est d'arrêter ni professionnalisme, ni rien du tout. L'amateurisme, 1 an, 2 ans de l'amateurisme pour faire du professionnalisme. C'est ok, mais c'est le professionnalisme. Absolument. Voilà. C'est une catastrophe. Ad tt-ixel Rebbi, ad ixel Rebbi kan, ddeɛwa. C'est vrai, c'est inquiétant. Ah, c'est inquiétant, là, c'est inquiétant. Tura, tous les clubs revendiquent lḥaǧa. C'est normal, hein. Et ils ont joué, il faut être rationnel dans le partage. Ḥebseḍ le championnat, il faut être rationnel. Au moins, akkagi, ferq équitablement. Il faut pas les, l'un contre l'autre, tu vois. Tu favorises yiwen, tu les wayeḍ. Absolument. Et voilà, que les responsables, acu ara txedmeḍ? Absolument. Allez, allez. Tsektuka. Ad ixel Rebbi u xlaṣ, hada ma kan. Wa, monsieur Belqasem, ad ǧǧeɣ wiyaḍ ad d-hedren. Eh ben, ṣaḥa, merci beaucoup imi d-tsawleḍ. Porte-toi bien. Ǧǧiɣ-ak lehna. Ṣaḥa, salut. Bonne nuit. Aya, merci. Merci, bonne soirée. Voilà. Tanemmirt i Mesɛud i ɣ-d-issawlen. Asawaḍ ɣur-wen, kunwi tzemrem ad d-tekim, ad d-tawim ṛṛay-nwen ɣef temsalt-akini. L'Entente de Sétif, c'est le club le plus lésé dans l'affaire, lḥaqiqa. Mais malheureusement, il y a un manque de solidarité entre les clubs. Chacun n'en fait qu'à sa tête, comme la LFP ou Venez. Donc, c'est un vrai problème. Ɛli i d-issawalen. Azul Ɛli, lɛeslama-k. Azul a Dda Muḥ. Lɛeslama-k, amek ça va? Ça va, Allah, ça va, alḥemdulillah. Dagi nɣiɣ usemmiḍ. Nekkni nesqeḍ ciṭuḥ ar dinna. Ah, ben, nekkni d lḥamu dagini. Nekkni d lḥamu dagini. Ah, nekkni dagi ar d asemmiḍ. Ah ouais, voilà. Ah, akka ki tura, obligé ad tɣelqeḍ tawwurt n wexxam. Ah, ben, ya sseɛd-nwen. Voilà. C'est normal, la Normandie, hein. Ouais, normalement, akka ciṭuḥ ad d-yebdu udfel ɣur-wen. Wah, dagi adfel ur yettaṭṭaf ara mliḥ. Dagi, yettaṭṭaf, parce que yeqreb ɣer lebḥer, ɛumen waman dagi. Oui, oui, oui. Donc, ur yettaṭṭaf ara udfel aṭas. Amek, d acu ara ɣ-d-tiniḍ ɣef le classement qui défend, dayen, c'est officiel, donc, CRB premier, deuxième, le Mouloudia, xas akken ils sont en quatrième position, umbeɛd Sṭif, umbeɛd JSK. D acu ara d-tiniḍ deg classement akini, sur la base d'indices i txedmen, au lieu que ce soit sur la base de points? Ẓriɣ deg ṣṣeḥ, a Dda Muḥ, nekkini, ɣef wakken walaɣ. Twalaḍ taɣect n Wat Mangellat, ayen yeḍran deg-neɣ drus, mazal kan afus. Ayen yeḍran akk di football algérien, c'est la faute akk les présidents, les clubs akk merra. Lewnis Ayt Mangellat, Allah yedkeru belxir, akken qqaren, voilà. Lxir dima. Yedkeru Rebbi belxir. Ini-as, neqbel i d-nnan, nugad i d-rennun. Voilà. Donc, ayen akk i yeḍran i merra, c'est la faute les présidents. La faute les présidents des clubs, comme, xaṭer parce que kul yiwen yettagem i régime iman-is. Ticki akken ad k-fken i keččini ad tsusmeḍ. Ticki akken ad k-fken i keččini ad tsusmeḍ. Ticki akken ad k-kksen i keččini ad tekkateḍ. Pourquoi? Ur ttenkaren ara merra, parce que ad nettwali. Tikwal d JSK ḍurren, tikwal d Sṭif, tikwal d CRB, tura atan CRB aseggas-agi fkan-as, diɣen akka waḥed trois matchs ttru diɣen akka takini, diɣen akka ḍurren-aɣ diɣen akka. Donc, ilaq les présidents-agi i merra, ilaq ad mninin i merra, ad xedmen nutni la réunion, ad nwalin amek nutni ad seggmen abalu-agi-nni. Ma serrḥen-as, ma serrḥen-as, nutni ad t-yesruḥen, ad k-d-iniɣ tidet. Axaṭer parce que nekkini walaɣ, ma d-yenṭeq yiwen kan, le président, atan yenṭeq-d Mellal weḥd-s, atan ad t-suspendin. Tɛaqben, ẓriɣ atan il est convoqué. Yernu yenṭeq-d ɣef lḥeqq-is. Ad d-tenṭeqeḍ ɣef lḥeqq-ik, ad k-ɛaqben. Oh, c'est pas normal, ça. Donc, kina fakken wala, yeɛni akk ayen yeḍran akk, yeɛni ur twehmeḍ ara. Parce que les présidents-agi-nni diɣen akit, mi d-yenṭeq yiwen, ad k-inin wihna, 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 pas normal. Après, ma d-awḍeɣ ɣer uqerru-s, ad yettɛeggiḍ weḥd-s diɣ. Mais acuɣer ur kkaten ara afus ɣef ubrid? Ad wten ɣef ṭṭabla ɣef ubrid, ad s-inin c'est pas normal, nekkni ccɣel-agi, soit s'il faut ad boycottin, ad ḥebsen akk abalu, ad ḥebsen, s'il faut ad walin amek ara xedmen. Mačči kul yiwen ad yettɛeggiḍ weḥd-s, win qqsen kan ad yettru weḥd-s. Oui. C'est ça le problème. Donc, après, Sṭif, déjà, ḍurren-tt, mačči kan tura, ḍurren-tt dès le début, ḍurren-tt Sṭif. Normalement, c'est un deuxième, Sṭif. Oui, oui, bien sûr. D nettat i ixeṣren i l'affaire, d nettat i ixeṣren i l'affaire. Sṭif, dès le début, déjà, normalement, elle est deuxième. Sṭif, d'après le tableau, ma twaliḍ le tableau, partout le tableau, elle est deuxième. C'est-à-dire que la deuxième, goal-average, teɣleb Mouloudia. Après, tkunti un match, ma tkunti les matchs de retard, JSK, yezmer ad tawi championnat, mazal tmanya les matchs ur tlɛib ara. Il faut pas compter les matchs ur tlɛibeḍ ara. Dinna, yeḥbes ubalu, yeḥbes ubalu, dayen tḥebseḍ, yeḥbes, tesɛiḍ match de retard, neɣ tesɛiḍ 10 les matchs de retard, c'est pas un problème. Les équipes akk, les équipes akk, Lezzayer ḥebsent avant tmanya les matchs. Lɛeb tmanya les matchs. Ḥebsent dayen. Ça fait normalement le carré Mouloudia, normalement c'est un championnat parce que c'est un match de retard. C'est à 37 points. Donc, ma tleɛb match de retard, c'est premier. Parce que goal-average, terbeḥ CRB, terbeḥ aller-retour, terbeḥ Mouloudia. Donc, c'est championnat. Absolument. Xaṭer parce que Lmuludiya, ma yeḥsab agi-nsen, ak-nnan, c'est un match de retard, ilaq ad tklasi deuxième. Ilaq ad tawi championnat. Xaṭer parce que un match de retard, tesɛa 37. Ça veut dire un match de retard, tesɛa tleɛb ar ɣur-s, avec Ɛin Mlila waqila, ça veut dire tesɛa 40, ou 40, ma tesɛa 40, égalité nettat d CRB, par goal-average, Lmuludiya yawi championnat. Oui. Sefruriyen kan, sefruriyen, sefsaden. C'est du bricolage. Ttbrikulin. Naɛam? Ttbrikulin, ttinterprétin akken bɣan leḥwayeǧ. Et voilà, après yiwen meskin wi d-yenṭeq ɣef yeḥq-is, ad d-yenṭeq ɣef yeḥq-is, ad d-yini yeḥq-is, ad k-yini ɣer dagini. Ah, voilà. Akken ncerreɛ, akken suspendi, ad suspendiḍ un président. Tagi ulac-itt akk di ddunit akk. Ulac-itt akk di ddunit, ad suspendiḍ un président i yettṣerrifen idrimen-is, ad yettwali l'équipe-is deg winat. Di tilivizyu, neɣ ur ẓriɣ ara nekkini, ad tt-id-yettwali si lbeɛd neɣ par téléphone. D lekdeb tagini. Ad suspendiḍ medden les joueurs. Les joueurs. Ur ten-suspendiyen ara, atni da xeddmen, llan les joueurs ixeddmen n'importe quoi, ur ten-suspendiyen ara, ad suspendiyen le président, xaṭer ad idéfendi l'équipe-ines, c'est la réalité, obligé, iwumi yella c'est un président. C'est un président, bac akken, déjà, keččini aql-ik-id dinna, ma yella ur k-d-inin wayen diri, obligé ad tdéfendiḍ l'émission-inek. C'est obligé ad tdéfendiḍ lḥeqq-ik, d lḥeqq-ik winna. Absolument. Donc, tura, suspendin win n Mouloudia, je sais pas, waqila si walaɣ, suspendin 6 mois, 6 mois. 3 mois, 3 mois avec sursis. 3 mois ferme, 3 mois avec sursis. Voilà. Est-ce que c'est un lqanun? Parce que winna yebɣa, après, atan yewwi-d lḥeqq-is, le problème yewwi-d lḥeqq-is. Après, dinna, sufella akka i t-id-wten akka zeɛma s 3 mois de sursis, neɣ acu. Akken i k-d-yenna ṣṣeḥ, ma yi-d-tefkeḍ ayen bɣiɣ, suspendi-yi. Il n'y a pas de problème. Yewwi-d ayen, yewwi-d lḥeqq-iw. Ma tefkiḍ-iyi-d 2 imelyaren, maɛlic, xas suspendi, ad yi-d-teffeɣ ar uxxam ad bɣiɣ. Voilà. Tfehmeḍ? D ṣṣeḥ. Tura, meḥsub-ik tinna, meḥsub-ik, am win akken ak-yinin, Ẓer amek akken, amek nmetun akken ad zik, atan meḥsub, atan suspendiɣ, wagi ur ddiɣ ara yid-s, ma twayeḍ. Ah, wayi tura, aqi suspendiɣ. Acu suspendiɣ akini, efk lḥeqq i les équipes ad lɛebent, déjà i k-d-yenna ṣṣeḥ, normalement, championnat-agi, aseggas-agi, ur yesɛi ara akk lbenna, akk tleɛbeḍ championnat, neɣ tleɛbeḍ la ligue, neɣ tleɛbeḍ, tsemma ur d-tewwiḍ ara s tidi-inek, akken qqaren. Ulac d acu i d-tewwiḍ s tidi-inek. Absolument. Donc, meqqar-ik ssaɛdit-is. Il y a même, yezmer lḥal, les compétitions africaines-agi, yezmer lḥal ur d-ttilint ara. Parce que ma yella yettali le Covid di tmura n Tefriqt, ça va être difficile, hein, avec les vols internationaux qui sont réduits pratiquement, hein, ils sont très réduits. Donc, amek yezmer yiwet, une équipe ad truḥ ad telɛeb, ur ẓriɣ ara, i le Kenya, neɣ, ur ẓriɣ ara, le Congo, neɣ, ma ulac ttawilat, ça va coûter cher. Bien sûr, déjà dagi, twalaḍ dagi, déjà l'Europe, c'est facile, yeɛni, pour déplacer et tout ça. Ufan des difficultés. Waxṣen dinna déjà, avec les moyens, ulac. Déjà dinna, ad tawḍeḍ dinna, ma tufiḍ la maladie dinna, lbeɛd neɣ lḥaǧa, ulac même pas les moyens. Ouais. Pour l'adversaire, neɣ amek ad ten-tqabiḍ, neɣ amek ad sen-txedmeḍ les moyens dinna. C'est pas facile, hein. C'est pas, déjà la Coupe d'Afrique des Nations, atan kksen-tt. Amek i tebɣiḍ la Coupe de la Ligue des Champions, neɣ la CAF, neɣ ad d-yili, ad d-yili. Twalaḍ Sṭif tenna-d belli ils sont déterminés, ma yella ur d-wwin ara lḥeqq-nsen ad ruḥen ar Lausanne. Kečč, tu penses vraiment ad ruḥen ar TAS n Lausanne? Kamal, ttafeɣ ad ruḥent akk les équipes-agi-nni, parce que gina ṣṣeḥ, franchement, ḍurren akk les équipes-agi-nni. Am JSK, am Sṭif-agi-nni, parce que JSK déjà, c'est pas normal, ma tleɛɛeb la CAF, ur s-d-rrin ara s lexbar. Ilaq ad tprépari la CAF, ilaq, ma tleɛbeḍ les compétitions africaines. Tesɛiḍ ilaq au moins ccher, wagi, spécialement pour l'Afrique-nni. C'est après un championnat. Oui. Ilaq meḥsub ccher, ad tefkeḍ un programme i les joueurs-inek, ad préparer pour les compétitions africaines. Déjà, même JSK, ilaq ad ruḥen. C'est pas normal ad ten-ǧǧen akka, ils sont quatrièmes. Ils sont quatrièmes, ur sen-d-nnin ma tleɛbem neɣ ur tleɛbem ara. Même nutni sɛan droit, sɛan droit ad ruḥen aṭas. C'est pas normal. C'est ça le problème, axaṭer ma ur ttruḥun ara, ma ttakrem taqejjirt ar deffir, ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ, l'USMA, d lḥaǧa lɛali texdem. Amer ttafeɣ l'USMA tmérite ad tefk le championnat-agi ɣef wayen texdem. Ilaq nettat ay ilɛeb la ligue. Oui. Ilaq ad xedment akk akken yiwen ḥeqren-k neɣ ur ẓriɣ kksen-ak lḥeqq-ik. Llan, tella TAS-agi ad truḥ ɣer ɣur-s, tella la justice ad truḥ ɣer ɣur-s. Ilaq ad tessiyeḍ akk amek ad ten-tkalmiḍ bac akken ad ten-tessagdeḍ i uzekka akken qqaren. Absolument. Tma ass-agi ad terriklamiḍ ɣef lḥeqq-ik, azekka diɣ akka akk. Absolument. Ma ulac ur tettreklamiḍ, ma ulac ur tettreklamiḍ. Les supporters de l'USMA, ou même les responsables, justement, d awal-agi i d-nnan, nnan-ak akka d asawen tura, la FAF akked la LFP, ilaq ad ẓren belli ṣṣḥab l'USMA ur ttkellixen ara, mačči d tulaɛbin i leɛben. Ma yella iruḥ-asen lḥeqq-nsen, ad t-id-awin anda yebɣu yili. Voilà. Akken i k-d-nniɣ, l'USMA, la steɛṛfen fell-as, parce que acuɣer? Tamezwarut, ur sɛan ara aucun bénéfice, ur leɛben le titre, ur leɛben championnat, ur leɛben. Nitni di tlemmast, yettsemma wwin-d lhiba i les équipes nniḍen. Nekkini d tagi fehmeɣ l'USMA wayen xedmen abrid-agi. D lhiba i d-wwin i le football algérien. Donc, kina amer ttafeɣ meḥsub-ik win ḍelmen akk, ama d JSK, ama d Sṭif, ama ilaq ur ttiziti ara, ilaq ad iruḥ direct. Axaṭer ma ɛumen après, les réclamations, s'il faut le football algérien ad yeḥbes 5 ans, neɣ 10 ans, ad yeḥbes. Xir pa-agi i iḍerrun akka kini. Tu crois que, akka i k-d-yenna ṣṣeḥ, franchement, lukan mačči d JSK ḥmiɣ, ur zmireɣ ara akk ad d-rreɣ lwelha-inu ɣer le football algérien. Franchement. Donc, tellement nḥemmel JSK, ntabaɛ-itt, nettwali akka ciṭuḥ le football algérien, nettwali les informations le football algérien, nettwali dagi d tameṭṭut i iḥekmen le football, d tameṭṭut. Dagi di Fransa. Tanemmirt-ik, Ali. Tanemmirt. Ad nɛeddi ar wiyaḍ. Tanemmirt a Dda Muḥ. Ma yella wa d-yessiwlen. Tanemmirt a Dda Muḥ. Tanemmirt-ik a Ɛli, merci beaucoup mi d-tsawleḍ. D'accord. Ṣaḥit, ṣaḥit. Bslama. Ṣaḥit. Tanemmirt i Ɛli i d-yessawlen di la Normandie, di Fransa. Ma yella wa ara d-yessiwlen nniḍen, aql-aɣ dakini, aql-aɣ srid. D acu i bɣiɣ ad awen-id-awiɣ, bɣiɣ ad awen-id-iniɣ iḍelli dakini di lwilaya n Tizi Uzzu, ḍran-d azal n 32 les incendies, imekwan n tmes yeṭṭerḍqen iḍelli di lwilaya n Tizi Uzzu. Donc, d ayen yessexlaɛen, yeɛni, nombre d'incendies-akini, llan deg Iflisen, deg Uɣrib, di Tizi Uzzu, Tigzirt, deg Uqerru, di Ɛẓazgay, Timizar, di Buzgan, deg At Yeḥya, Mekla, Meqleɛ, Larebɛa n At Yiraten akked Ayt Tudert. Yeɛni bac ad teẓrem le nombre d'incendies i d-yeḍran iḍelli di lwilaya n Tizi Uzzu, bien sûr, la protection civile, d nettat i yettuqamen, i yettqabalen akk timsal-akini. Ay d-nwali Naṣer, lɛeslama-k a Naṣer. Allah yesselmek a Dda Muḥ, mselxir akk fell-awen, wigi d-isellen i tedwilt-agi. Mselxir, lɛeslama-k, amek i tettiliḍ, ça va? Labas a Dda Muḥ, lḥemdullah, aql-aɣ netta d usemmiḍ, yuɣal-d usemmiḍ. Yebda-d usemmiḍ, ah, voilà. Ah, yebda-d mliḥ, nekkni ar ɣur-neɣ. Ah, oui. Ah, déjà kan a Dda Muḥ, aqabel yekkat ugeffur, akkagi, tura akkagi ara yekkat ugeffur. Eh ben. Voilà. Acu ad d-nini a Dda Muḥ, nekkni tura taḥkayt-agi-inek, aql-aɣ nenna-t-id, nenna-d akk, u ccɛeb, enfin, tous les supporters atan ifaq acu yellan. Tura tella lḥaǧa kan yiwet a Dda Muḥ. Tura les clubs-agi algériens, surtout les grands clubs-agi-inek. Surtout les grands clubs, ad hedreɣ ara wigi-inek, yeɛni, yellan, ma bɣan ad zwin aɣebbar ɣef yiman-nsen. Oui. Wakken ad yuɣal championnat akken yella. Allah ibarek. Ma bɣan ad ttrajun la FAF, ma yella wacu ara sen-id-tefk, neɣ LFP-agi ad sen-id-yettak leqwanen, ad ɣ-id-tteffɣen s leqwanen ijdiden. Surtout teɛǧeb-iyi l'affaire-agi n l'ANDIS a Dda Muḥ. Wallah teɛǧeb-iyi mliḥ. Ad k-id-iniɣ aya. Wallah. Nekkni Lezzayer, teɛǧeb-iyi, parce que ad k-iniɣ, seqsi ay supporter. Ma yella Lezzayer, nḥetteb nekkni l'affaire-agi n l'ANDIS-agi-inek. Jamais. Ufan-d akken qqaren nekkni taɣra i lqanun, neɣ ẓriɣ ara, kecmen deg-s. Nekkni tura lɣaci-agi-inek i yellan i le monde du football, il faut que les présidents, yeɛni les grands clubs-agi-inek, il faut que ad zwin aɣebbar ɣef yiman-nsen. Kul yiwen ad iruḥ ad yawi lḥeqq-is. C'est pas, lxaṭer taqsiṭ-agi n quatrième place, ma tɛedda, d lɛar ameqqran ɣef les grands clubs-agi, d lɛar ameqqran. Yeɛni, ma ad d-iniɣ, qqareɣ, bon, les petits clubs-nni msakit, lɛar fell-asen, ana diɣ la majorité, les petits clubs-nni, nṭafeḍ la fédération neɣ la ligue nationale, c'est des monstres. Ur tṣubb, haduk, a Dda Muḥ, amek i sen-qqaren nekkni, ma iḥeṭṭu, ma iṭelɛu. Ana di tlemmast, ttawin les sponsors, ǧirin les affaires gauche droite s leɛqel, ula ḥedd n wi yeẓran, et cetera. Atan i la ligue tranquille, neɣ atan i la FAF. Tura les grands clubs, akken ara twaliḍ a Dda Muḥ, ula ḥedd, les présidents neɣ les dirigeants, ula ḥedd i la FAF, ula ḥedd i la ligue. Wakken ad tfehmeḍ belli nekkni, pour l'instant, yeɛni, mazal, yeɛni, tura ad nehder ara ɣef tmurt, et cetera. Ad nehder dans le monde, neqqim kan i football. Mazal lɛiṣaba, a Dda Muḥ, nekkini, pour moi, i football. I football ad nehder, ad neqqim i football, i nettruḥ ara gauche droite. Ma lɛiṣaba mazal-itt, atan akken-nni i tella. Kullec ibeddel a Dda Muḥ. Kullec ara nettwali ara yettbeddil, yeɛni mačči ibeddel. Ara nettwali belli llant leḥwayeǧ ara tbeddilent i leḥwayeǧ nniḍen. Yeɛni dans le politique, neɣ l'industrie, neɣ et cetera, et cetera. Mais Deg lfutbol-agi, yeggumma, lɛiṣaba-agi atan mliḥ, teẓẓa iẓuran-is mliḥ. Il faut que Dda Muḥ, nekkni les grands clubs-agi, ad nuɣal toujours les grands clubs. Les grands clubs-agi, il faut ad kkren, ad xedmen waygar. Ɛla kulli ḥal, nekkni nemsefham, i wakken ur nemsefham ara waygar-nneɣ. C'est pour ça, si asawen, win ad iwalan, yesɛa lḥeqq, lqanun yid-s, ad iruḥ ad ten-id-yebbehdel ar Lausanne. Tayri kan ara d-iniɣ, parce que tura ur ttfuǧǧuɣ ara belli pourquoi Mouloudia, pourquoi Sṭif, pourquoi ça. Eh ben, aql-i nniɣ-ak-t-id a Dda Muḥ. Tura les grands clubs-agi ma bɣan ad avancer, ad qeɛden lfutbol. Allah ibarek. Ma d un club neɣ sin, ya xuya, afus yiwen ur yettṣeffiq ara a Dda Muḥ. Il faut que ad kkren. Ama ddin iqqar-d: لا يغير الله بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. Alors, il faut que nutni ara yezwin aɣebbar-nni. Iwakken ad yuɣal lfutbol akken yella. Neɣ ma ulac, a xuya, Allah ɣaleb. Acu ad d-nini? Teṭṭef JSK-agi, ma championnat, ma akken i d-yenna gma-tneɣ Ɛli, teṭṭef championnat-agi, JSK championnat-agi n Lezzayer, Allah ɣaleb. Ara nettwali lmehzalat, ara nettwali ttmesxir, ara nettwali lekdeb, ara nettwali, la Ligue a Dda Muḥ ur yezmir ara ad programmer quatre, cinq matchs ara d-yini akk sin ligue. Une ligue yezmer ara ad programmer, ad fk un planning de 2 mois, c'est pas normal. Amek i tebɣiḍ un club, c'est un club professionnel, ad iruḥ ad yexdem mada lbaɛid, ad yexdem d'ici 3 mois, acu ara yexdem avec des joueurs, neɣ impossible. Nekkni, lmatch i d-itteddun, wallah, ma tecfam, ana début de la saison, llan des matchs, wallah ma neẓra melmi ara leɛben. Est-ce que leɛben wass n lexmis, neɣ lǧemɛa, neɣ ssebt, neɣ après reporté. Rnan-as 2, 3 jours, 11 ans. Wagi championnat. Nekkni cfiɣ a Dda Muḥ, ttwakellxeɣ plusieurs fois, ad iliɣ lxedma, ad waliɣ belli yella lmatch n JSK, ad programmiɣ wakken ad ǧǧeɣ abɛaḍ n umkan-iw, nekk ad xedmeɣ deg umkan-is, i wakken ad waliɣ, ad d-awḍeɣ ar uxxam, ara annuler le match. Pourquoi il est pas télévisé ? Et c'est quoi ça ? C'est quoi ça, madame ? C'est pas logique, c'est pas logique. C'est quoi ? Eh, a Dda Muḥ, wallah, yiwen qrib nnuɣeɣ netta d umɛellem ameqqran ɣef annect-agi kan. Voilà. Il est à chaque fois ɣef annect-agi. Lukan ad tfehmeḍ belli, ẓriɣ d ḥeqq Rebbi, nettawi-d tikwal lmacakil i yiman-nneɣ nekkni akka gimek, ɣef la JSK-agi kan, ɣef la JSK. Ameɛna lmuckil, a Dda Muḥ, ma ara twaliḍ wagi mačči d lfutbol. Yiwen ubrid ara k-id-ḥkuɣ, tagi ɣef mi-asen rrigdu akken qqaren nekkni. Wwiɣ-d yiwen umeddakel-iw d aṛumi, yeɛni, nniɣ-as iwakken ad iwali, il y avait le match, wallah ma cfiɣ, Mouloudia JSK, nniɣ-as ad tedduḍ yid-i ad twaliḍ derby. Yewweḍ-d. Iwa, ara yettwali lmatch, nekkini weḥd-i, weḥd-i, ayhu, ay, ay, Ṛebbi, akka, weḥd-i, weḥd-i, ɛewjeɣ akk. Netta yettwali-d, yettwali-d. Après, yenna-yi-d ula ḥedd lḥamas. Yenna-yi-d balun atan deg igenni, wayeḍ ad t-id-yerr deg igenni, wayeḍ. Après, mi ḥeqq Rebbi d ṣṣeḥ a Dda Muḥ. Après, mi qqimeɣ akka netta d yiman-iw, walaɣ akka serseɣ iman-iw ttwaliɣ, nniɣ-as agad Rebbi, ḥeqq Rebbi yesɛa ṣṣeḥ, yesɛa lḥeqq. Abalun yegguma ad yers ar lqaɛa. Yegguma ad yers, yegguma, igenni kan, wa s uqerruy-is, wa s tir, wa la défense ad tt-id-terr s uqerruy-is, milieu terrain ad tt-yerr s uqerruy-is. Wagi d lfutbol, en fin de compte, ad nettṣerrif fell-as des milliards, des milliards. Ah, wagi d, ha-t-ani, d aya kan ad d-iniɣ, ma nṭewwel cɛal, kunwi ur ken-yesfuǧuɣ ara. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, bqaw ɛla xir. Merci a Naṣer, Allah yesɛed. Tanemmirt a Naṣer. Naṣer di Luxembourg, d asemmiḍ dihin dinna. Ma slam-as-id, d asemmiḍ. Nekkni ula d akini, smicwew-d lehwa, tewwet akka ciṭuḥ. Mais c'est pas grand-chose, hein. Neḍmeɛ ad tewwet mliḥ, surtout deg Ǧerǧer, bac ad yeččar barrage n Tasebt, parce que ixuṣṣ cwiya aman ussan-akini, acḥal ayakini, qurb n 9 cchur ayakini, neqsen waman aṭas, donc neḍmeɛ ad d-tewwet lehwa s waṭas. Voilà, jbed Rebbi, mais malheureusement, Allô ? Allô, mselxir a Dda Muḥ. Mselxir, ilaq ad d-tɛiwdeḍ, ilaq ad d-tɛiwdeḍ bac ad k-id-nesɛeddi vidéo. Parce que ɣelqeɣ tama-yakini, Viber. Donc, ma tzemreḍ ad tɛiwdeḍ akka dans une minute, maximum une minute. Le temps ad yefteḥ le Viber. Ok, a Dda Muḥ, y a pas de souci. Ṣaḥa, tanemmirt. Donc, akkagi, nettraǧu ad yefteḥ le Viber, normalement, dayen, si on voit, ma yezmer ad d-, voilà. Yefteḥ tura, ma tɛawdeḍ, y a pas de problème. Tzemreḍ ad d-tɛiwdeḍ, tzemreḍ ad tessiwleḍ, Masɛudan, normalement, Nurdin. Nurdin, tzemreḍ ad tessiwleḍ. Aql-aɣ dagi srid. Allez-y, siwel-d, ad taweḍ ɣur-k, ma tebɣiḍ ad tessiwleḍ, ça y est, le Viber est ouvert. Voilà, donc, d acu i d-nessawal akken? Ttuɣ-t. Ttuɣ-t, d akken le Covid yettnerni daymen, iɛedda 300, voilà, voilà. Azul. Mselxir a Dda Muḥ. Bonsoir, ṣaḥitu. Ala slama-k, un instant kan. Un instant. Oui, je t'en prie. Il n'y a pas de souci. Un instant. Un instant, ad k-id-neṭṭef s le Viber dagini. Voilà. C'est bon ? Voilà, c'est bon, akkagi. Un instant. Voilà. Ala slama-k, Nurdin, yak? Nurdin, wala isem-nni. Voilà. Ah, Nurdin, c'est parlé déjà. Eh ben, ala slama-k, ça va ? Ça va, lḥemdullah, akka. Hani, qqaren-d d-ssawal, ɣer ciṭuḥ usemmiḍ, ça fait plaisir. Oui. Et j'espère teɣli diɣen lehna akked telwit, taṣmuḍi di tmurt, ncallah. Ncallah, ncallah, c'est ce qu'on souhaite, voilà. Surtout ad ɛawden ad ṭṭerḍqen lemɛinṣrat, u ad yeččar le barrage n Taksibt d laman, parce que ixuṣṣ ussan-agi ciṭuḥ, voilà. Aṭas, iṣub mliḥ. Voilà. Amek? D acu ara ɣ-d-tiniḍ? Ṣṣbeḥ. Acu ara k-iniɣ a Dda Muḥ, kini, ɣef le classement-agi yexdem la FAF, la fédération-agi nneɣ, par, je sais pas, ils sont basés sur les indices. Ilaq ara naɣ leɛqel, xaṭer aseggas-agi akken d-nawal tenniḍ-t-id. Ur yettili ara, je pense pas tili les coupes africaines avec la maladie, aql-aɣ dagi nekkni di Fransa, ad twaliḍ, c'est repris, la maladie tuɣal-d s wadda, lɣaci yeffɣen akk leɛqel. Alors nekkni, c'est un conseil fkiɣ les responsables de notre club, cher club, ils vont avoir maximum de joueurs parce qu'il y a les blessés, même le championnat, parce que ça fait longtemps qu'ils n'ont pas joué. Donc, maximum les joueurs parce qu'il y a les blessures. Oui. Et je voulais faire juste une, je sais pas, ṛṛay, puisque han Ɛibud yenna-d ad nɛawed, ils ont créé une marque déposée de notre cher club, Ouzou. Oui. Bɣiɣ juste, lukan neḥseb i d-tesmeḥseḍ kečč ad tessawḍeḍ lexbar-agi, ad t-nexdem ccɣel Bayern de Munich. C'est-à-dire, JS Kabylie, Gaɛrur bien usawen, et les noms des joueurs seront seddaw le numéro-nsen. Comme ça, c'est, je sais pas, parce que lewna ad iruḥ ad ilɛeb ar JSK, ad iẓer belli d JSK Kabylie, inchallah, bientôt ad yuɣal JS Imaziɣen, a Rebbi, inchallah, plus tard, d'ici, parce que là, aṭas ad yettakin gauche à droite, mais ad sxedmen JS Kabylie au numéro du joueur, et le nom du joueur, il sera au-dessus. Comme ça, ils vont savoir que la JSK au-dessus de tout le monde. C'est juste un avis que je donne aux gens qui sont en train de faire ce futur maillot de notre cher club. Voilà. Smeḥ-iyi, d aya i bɣiɣ ad d-iniɣ. Eh ben, très bien. Inchallah, ad k-id-slen. Non, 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 le Bayern de Munich, comment il joue ? Oui. N'importe quel star ad d-yawḍen, isem-is ad yili seddaw le numéro. Mačči nnig le numéro. Ça veut dire, là, c'est l'unique, c'est la Bavaroise, c'est parce que c'est un truc, voilà. Alors, je voudrais bien qu'on fasse pareil. C'est pas qu'on va copier, mais c'est parce que là, on est taquiné de partout. Alors comme ça, ils sauront que la Kabylie, elle est au-dessus de tout le monde. N'importe quel star ad d-iruḥ ɣer JSK, ad JSK-nni d ṣṣeḥ. Ma keččini ad truḥeḍ, ad k-nexdem, ad truḥeḍ, tu vas réussir, inchallah. Mais JSK le reste, alors, ilaq Ɛibud akked jmaɛ-is, Kamal, Abdeslam, Zedjim, comment dirais-je, Mellal, tout ça, ils vont réfléchir sur ce maillot, inchallah, puisque mazal ur d-yeffiɣ ara, ad rren JSK usawen, le numéro au milieu et le nom du joueur un peu plus bas. Voilà, pardon. Smeḥ-iyi, et c'est juste une idée que je voudrais la faire passer. Eh ben, inchallah, inchallah, ad taweḍ ɣer yimḍebbren n la JSK, ad k-id-smeḥsen, ça pourrait aider, bien sûr, d lɛali, inchallah. Merci. Ok. Et je voudrais savoir, parce que j'ai un message pour savoir l'association qui a les amis de la JSK à Saint-Denis. J'ai pas encore, j'ai gagné l'adresse et j'ai pas eu l'adresse. À Saint-Denis, Saint-Denis, Saint-Denis. Voilà. Ad t-id-qellbeɣ mbeɛd, ad k-t-in-ceyyɛeɣ, ad k-t-in-ceyyɛeɣ. Le 27, ce sera pour le 27 normalement. J'ai compris le 27 septembre et tout ça, mais où l'adresse pour savoir que les gens vont y participer, vont venir, voilà, on va passer le message par notre biais, tout ça, et inchallah, comme ça, si on peut donner un plus comme ayen i d-tenniḍ keččini, nezmer ad t-nexdem. Voilà quoi, nemɛawan. Absolument. Ad k-in-ceyyɛeɣ ayen d la carte de visite-nsen, kullec. Umbeɛd, kečči tzemreḍ ad truḥeḍ uqbel le 27, tzemreḍ ad truḥeḍ ɣur-sen, ad ten-twaliḍ, ad ten-tissineḍ, c'est des gens sympathiques, voilà. On fait, déjà, on va avoir un contact téléphonique, après je me présente. Voilà, en plus, à Paris, c'est, voilà, non, c'est pas de souci. Eh ben, très bien. Ok, Dda Muḥend. D'accord. Et bon courage, et faut pas écouter les gauche à droite. Laisse l'équipe en place, ils sont en train de commencer la saison. Et voilà, lḥeqq-nneɣ ur t-nettaǧǧa ara, comme d-nnan akk les supporters-nneɣ, ur nettaǧǧa ara lḥeqq-nneɣ, ki d-nɛawed lḥeqq-nneɣ ad t-id-nawi, xaṭer wigi ssexlaḍen kan, mais il faut se concentrer sur notre équipe, et inchallah, voilà, ad ifk Rebbi lxir, inchallah. Tanemmirt-ik. Saḥit a Dda Muḥ. Merci beaucoup, Anwar. Merci. Allez, bonsoir. Au revoir. Bonsoir. Bqa ɛla xir. Tanemmirt i Nurdin, donc, i d-yessawlen di Fransa, tanemmirt-ines, yefka-d l'idée-agi-nni, ad tt-nessiweḍ, ad tt-nceyyeɛ au moins par courrier, par courrier électronique, j'espère que ad taweḍ ɣer les responsables, balak ils vont prendre compte, puisque c'est un exemple lié à le Bayern, le grand Bayern, d lɛali, pourquoi pas. Voilà, icba-d Rebbi, newweḍ-d ar taggara n tedwilt, wid yessawalen nniḍen. Azul. Azul. Azul a Dda Muḥend. Ala slama, qɛed iman-ik, qɛed iman-ik. Qɛed iman-ik. Amek akk tettiliḍ, ça va? Ay, winatan. Voilà. Amek akk tettiliḍ? Ça va, alhamdulillah. I keččini, ça va? Wallah, ça va, alhamdulillah. Yes, wala ɛlikum. Amek akk ça va dinna di tmurt? Wallah, ça va, alhamdulillah. D Racid waqila, yak? Ǧaɛfar. Xaṭi, nekkini d Wahab. Ǧaɛfar. Wahab, Wahab. Nekkni d arbaɛ n Aldikra, l'association-agi, les amis de la JSK. Eh ben, très bien. Wahab, la salama-k, Wahab. Ça va? La, ça va, wallah, ça va, alhamdulillah. Juste, sliɣ-as kan uqcic-nni tura, yenna-k-d waqil ur yessin ara l'adresse. Ur yessin ara l'adresse, absolument. L'adresse, atan ma isel-d akka tura, c'est 51 boulevard de Libération Saint-Denis. Très bien. C'est un café-restaurant dinna, yak? Le café-restaurant chez deux frères. Voilà. 51 boulevard de Libération Saint-Denis. C'est Rachid et Tony waqila, c'est ça. Voilà, Rachid et Tony, voilà, c'est ça. Voilà. Eh ben, très bien. Allez, sur l'actualité, d acu i tettwaliḍ deg-s? Ɣef akken i k-id-nniɣ, yeɛni, ass-a kul ma nehḍer aṭas, aṭas, mais ça va quand même, nefka-d akk cwiya les idées, nqeṣṣer akka cwiya, nqeṣṣer waḥed, zeɛma waḥed ssaɛa neɣ acu. Ouais. Nqeṣṣer akk cwiya, yeɛni, ça va, mais nefka un rendez-vous, prochain rendez-vous pour le 27, inchallah. Ouais. Nqeɛɛed akk lecɣal. Eh ben, très bien. Inchallah, inchallah, ad tessalim l'association-agi-nni. C'est dommage kan, inchallah, bi'idnillah. C'est dommage kan, walaɣ Majid waqila yeḍra-d lxilaf, neɣ je ne sais pas, ilaq ad d-yuɣal Majid ɣur-wen, quand même. Xaṭer ad yuɣal, ncallah, mais a wi yufan, ilaq akken qqaren uqbel ad tebnuḍ axxam, ilaq ad tebnuḍ s lsas. Absolument, oui, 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 absolument. Akken, xaṭer ur tezmireḍ ara ad txedmeḍ axxam bla lsas. Ma ad d-nekker l'association, ur tesɛi ara le président, ur tesɛi ara trésorier, ça sert à rien. Absolument. Ur ẓriɣ ara acu. Après, yella yiwen ssid dinna, yeɛni, yefka-d tikti-ines, yefka-d tikti-ines, akken ttaken akk medden tiktiwin-nsen, yeɛni. Nenna-as, tura keččini efk-d tikti, tura keččini ad nwali Majid a gma, acu i tebɣiḍ, acu, amek i tebɣiḍ ad nexdem l'association-agi-nneɣ, ini-aɣ-d amek. Après, netta ccɣel-is yeɛǧib-aneɣ, ad ur d-yehder wergaz-nni, yefqeɛ iruḥ, mais normal, ad d-yuɣal, ncallah, ad d-yuɣal, ncallah, ad d-yuɣal. Mačči quand même, ad d-yuɣal, ad d-yuɣal. Ilaq ad d-yuɣal. Ad d-yuɣal, ad d-yuɣal. C'est quelqu'un qui est très, très, très militant, akken qqaren, iqeddec mliḥ. Xaṭi, la, c'est juste d urfan, dqiqa kan akka, vite fait, d urfan kan akka, rapidement kan akka, ad d-yuɣal, ncallah. Ncallah. Awa, ur nezmir ara ad s-nserreḥ. Nekkni, a wi yufan akk les supporters la JSK, ilaq ad ten-nejmeɛ akken ma llan. Absolument, absolument. Wala acḥal akka ara nettazzal tura ɣef l'association-agi, ad tt-id-nekrayi, ad tt-id-nekrayi, ad tt-id-nekrayi, almi d ass-akini i nexdem le premier pas, almi d ass-aki d-nemlal waḥed 10, 15 yid-neɣ. Voilà. Mi sawalen-d akk gauche droite, sawalen-d akk, sawalen-d akk, mi ulac win ad ixedmen un pas ad d-yaweḍ. Wa tura amek? Oui, oui. Mais tura, ncallah, pour le 27 akini, wala, ala Omar, aṭas i promis ad d-ruḥen, ncallah ad d-ruḥen. Ad nwali amek ad tt-id-nebnu ɣef ṣṣeḥ akken qqaren. Ncallah. Romo iceggeɛ-ak Ibrahim, ẓriɣ ara quelques vidéos, ẓriɣ ara nehḍer di tili, Ibrahim, Racid. Sɛeddaɣ les vidéos-nni, sɛeddaɣ-tent-id. Sɛeddaɣ-tent-id. Nehḍer dagi ciṭuḥ acu ilaqen, acu ara nexdem, acu, voilà. A wi yufan ad d-ruḥen, a wi yufan ad d-ruḥen, akken bɣun issin nekkni, a wi yufan llan agad ɣ-yifen plus. Agad ixemmen lecɣal akini et tout. Teẓriḍ amek l'association amek i tleḥḥu, mačči d lḥaǧa kan akkagi, ata mačči d lḥaǧa vite fait, tɛeddiḍ kan, ilaq ad d-nekker lḥaǧa lɛali, lḥaǧa ara yeqqimen i lebda akken qqaren. Absolument. Nekkni ad nuɣal ad nehder fell-as, kul ma ara nexdem akkagi en direct, ad nexdem ayen ɣef l'association, ad nehder ɣef l'association-agi. Chaque fois, on va en parler, y a pas de problème. Voilà. D'accord, d'accord, a Dda Muḥend, eh ben oui, bien sûr. Surtout, surtout, ilaq ad yeffeɣ wawal akken qqaren, ilaq ad yeffeɣ wawal akken qqaren, am lbaṛud. Oui, oui, absolument. Ilaq ad yeffeɣ wawal, wakken lɣaci ad ẓren akk belli atan ad d-nekker l'association dagini, dagi di Saint-Denis. Wakken, ncallah, a wi yufan akk les anciens akk n JSK, a wi yufan ilaq ad d-uɣalen. Absolument, absolument. Sera l'occasion. Eh ben, obligé. Tanemmirt-ik a Wahab. Ma d l'adresse, ma yella ɣur-k ustilu dinna, marqué-t, 51, boulevard de la Libération, Saint-Denis. Sɛiɣ la carte de l'établissement, ad s-tt-ceyyɛeɣ, tura ad s-tt-ceyyɛeɣ, y a pas de problème, i nordi. Ma d nekkini, teẓriḍ anwa nekkini, nekkini d mmi-s Monsieur Leḥluḥ. Ah, oui, ya ben, ɛeslama-k. Ben, Allah ibarek, ɛeslama-k. Ça va? Ah, ça va, wellah, ça va, lḥemdulillah, aql-aɣ s leɛqel, s leɛqel kan. Baba-k, il va bien? Weḥda, weḥda. Baba-k, il va bien, neɣ xaṭi? Amek i yettili? Wallah, aḥeqq Rebbi, ɣer ça va, lḥemdulillah, dɣa ɣer tufiḍ-id akken kan, kupa-yas lehdur. Ah ben, lḥemdulillah, ma yettili bxir, u nettmenni-as teɣzi n leɛmer, nettmenni-as tazmert, tzemmurt, akken qqaren. Voilà, nettsellim fell-as, nettsellim fell-as, ma isell-aɣ-id, voilà. Merḥba, slam-ik, merḥba. Salam, wa isell-d, wa yettwali tizlit-ik, toujours. Eh ben, très bien. Ncallah, ḥedd iberdan ad d-yessiwel, ad d-yini, netta ad d-yini awal-is, ah. Ncallah, eh ben oui, pourquoi pas. Voilà. Ah, kul JSK akka, Allah ɣaleb deg idammen. Eh ben, très bien. D lɛali. Allah ɣaleb deg idammen, Allah ɣaleb. Bien sûr. D'accord, a Dda Muḥend, ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-ak ameslay. Ǧǧiɣ-k di lehna d lxir, sgunfu i talwit akken qqaren, bonne nuit. Ar taswiɛt nniḍen akk, ncallah. Tanemmirt-ik. Merci beaucoup. Ṣaḥit a Dda Muḥend, ar taswiɛt nniḍen, ncallah. Fi laman llah. Ḥader iman-ik. Sslama. Tanemmirt, donc, voilà, nettkemmil, ad nernu ciṭuḥ kan, parce que aql-i ɛyiɣ cwiya. Donc, balak newweḍ-d ar taggara n tedwilt. Mazal ad d-nuɣal ar wayakini. Azekka ad d-nuɣal ɣer wayen i d-ttawin iǧurnanen surtout. Llan wid i d-yeqqaren ur ttawit ara aǧurnan, akka ur ttawi ara aǧurnan. Nekkni on est ouvert, ilaq ad nsemḥes akk i les journaux, akken bɣun ilin. Tura, la crédibilité d'un journal, c'est vrai, ma yella un journal yettak-d de fausses informations, bien sûr, il faut pas trop lui donner de l'importance. Mais nekkni mi ara nxeddem revue de presse, nehder-d les deux principaux journaux i d-yettruḥun ar dakini ar Tizi Uzzu, d wikini, llan wiyaḍ en arabe, llan wiyaḍ en arabe, ad nwali de temps en temps, ad nbeddel akkagi, ass d wa, ass d wa, ad d-nettawi la revue de presse, ad nuɣal ɣur-s akkagi, mkul ṣṣbeḥ, jusqu'à midi, jusqu'à 1 heure, ad nessayi ad awen-nexdem en direct une revue de presse, d acu i d-nnan iǧernanen, d acu i d-yeffɣen, même di les chaînes de télévision, la radio, et cetera. Ntabaɛ akkagi, ad nessayi ad awen-tt-id-nawi. Voilà, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ azekka, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.